Puji Tuhan, selamat pagi Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus. Berjumpa kembali bersama kami program sarapan GPDI Situbondo, makanan yang sesungguhnya bagi hati dan jiwa kita. Puji Tuhan, pagi ini kita mau sama-sama buka Alkitab kita. Sebelum kita berrutinitas melewati sepanjang hari ini, kita mau sama-sama belajar akan firman Tuhan. Kita baca dalam Lukas 8 ayat 22 sampai 25. Pada suatu hari Yesus naik ke dalam perahu bersama-sama dengan murid-muridnya, dan ia berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang danau." Lalu bertolaklah mereka. Dan ketika mereka sedang berlayar, Yesus tertidur. Sekonyong-konyong turunlah taufan ke danau, sehingga perahu itu kemasukan air dan mereka berada di dalam bahaya. Maka datanglah murid-muridnya dan membangunkan dia, katanya, "Guru, guru, kita binasa." Ia pun bangun, lalu menghardik angin dan air yang mengamuk itu, dan angin dan air itu pun reda, dan danau itu menjadi teduh. Lalu katanya kepada mereka, "Di manakah kepercayaanmu?" Maka takutlah mereka dan heran, lalu berkata seorang kepada yang lain, "Siapakah gerangan orang ini, sehingga ia memberi perintah kepada angin dan air, dan mereka taat kepadanya?" Bapak Ibu Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kita sangat tahu peristiwa yang baru saja kita baca. Lewat peristiwa ini ada beberapa pesan yang bisa kita pelajari. Pesan yang pertama adalah mengikut Yesus bukan berarti tidak pernah ada masalah. Jadi seperti tadi, saat Yesus mengajak murid-muridnya untuk berlayar ke seberang danau, mereka memutuskan untuk mengikut Yesus. Dan dikisahkan dalam kisah ini ada masalah yang mereka sedang alami. Bapak Ibu Saudara, ada teman saya yang berkata, Tuhan tidak pernah menjanjikan laut yang tenang, tapi Tuhan menjanjikan tempat berlabuh yang pasti. Jadi, di lautan tidak selalu airnya tenang. Di lautan tidak selalu ombak itu datangnya begitu-begitu saja. Tapi di lautan seringkali ada ombak yang besar, seringkali ada angin ribut. Tapi satu yang pasti, ketika kita memutuskan untuk mengikut Yesus, masalah apapun yang datang, kita tahu arah tujuan kita. Tuhan sediakan sesuatu yang pasti untuk tujuan kita. Pesan yang kedua yang dapat kita terima adalah Yesus Kristus adalah Tuhan yang berkuasa. Dia berkuasa untuk memerdekakan segala angin ribut. Dia berkuasa untuk meredakan ombak yang besar. Dia mampu untuk mengendalikan alam ini. Puji Tuhan. Nah, dalam kisah ini kita tahu bagaimana murid-murid Tuhan Yesus, mereka adalah seorang nelayan-nelayan yang handal. Mereka tahu situasi yang baik untuk mereka berlayar. Mereka tahu keadaan yang baik saat mereka berlayar. Tapi saat angin ribut datang, saat badai besar datang, mereka mengalami kebingungan, mereka mengalami ketakutan. Dan di situ mereka mulai bimbang, mulai bingung. Mereka mempertanyakan, "Yesus, apakah Engkau tidak peduli kalau kami mati?" Bapak Ibu Saudara, kita mau sama-sama kembali melihat pesan yang ketiga. Pesan yang ketiga adalah Tuhan tidak akan membiarkan kita menghadapi atau melewati badai seorang diri. Kehadiran Tuhan Yesus ke dalam dunia ini itu membuktikan bahwa Dia memiliki kasih yang besar. Itu membuktikan bahwa Dia memiliki kepedulian akan setiap kita umat manusia. Dan pesan yang terakhir yang bisa kita pelajari adalah teguran yang Yesus berikan untuk murid-murid. Di ayat yang ke-25 tadi,
Dikatakan, lalu katanya kepada mereka, "Di manakah kepercayaanmu?" Maka takutlah mereka dan heran, lalu berkata seorang kepada yang lain, "Siapakah gerangan orang ini?" Bapak, Ibu, Saudara, Tuhan Yesus katakan, "Di manakah kepercayaanmu?" Mari, pagi hari ini, apa yang sedang kita alami? Apa yang sedang kita hadapi? Melewati jam-jam ke depan sepanjang hari yang akan kita lewati, kita mau percayakan semuanya ke dalam genggaman tangan Tuhan. Kita yakin, kita percaya saat kita mengambil keputusan untuk mengikut Tuhan Yesus, kita percaya apapun persoalan kita, apapun permasalahan kita, di situ ada Yesus. Tuhan tidak akan membiarkan kita seorang diri menghadapinya. Tuhan tidak akan membiarkan kita berperang sendiri. Dia yang akan menggantikan kita untuk berperang. Puji Tuhan, selamat menikmati hari ini. Saya percaya, mari saudara-saudara juga yakin bahwa Yesus senantiasa ada di depan kita, menolong, memimpin setiap langkah-langkah hidup kita sepanjang hari. Puji Tuhan, selamat pagi, Tuhan Yesus memberkati.